Po 16 latach rządów Viktor Orban i jego Fidesz ją władza, TISA dobyła muździącą przewogach, terna zdziwiła wszystkich i o tym dzisiaj w gorącej kawie Adam Chybel. Rocia bardzo serdeczno. Taci głodobacy nie spodziewali są nawet nowiksi optymisty w TISE, w tej partii, która na tere dojdzie do władzy prowadzony przez Petra Madziara, bo to jest 2/3 placów w parlamencie, to jest konstytucyjna większość, możliwość ustrojowych tych zmianów i tego co nikt nie spodziewał w kraju, gdzie media są bardzo polityczne, gdzie przez te cilenosce lat rządów Fidesz mógł ubudować w kółse wszelakie struktury sądowe i nie leno tak, żeby one służyły tej machinie, no i tymczasem okazywało się, że bez antenowego czasu, bez możliwości takiej pojuźnej debaty, prosto w społecznych mediach doszło do takiego przewrotu. Na to złożyło się tyle czynników. Musimy tu nadcinąć nade wszystko o tym, że Peter Madziar, lidera partii TISA, obiachał po prawdze bardzo wiele placów i bardzo aktyw był w społecznych mediach i to ta jego robotność je nawet dozdrzono przez jego pracowników, że on po prawdze wiele roboty w to włożył, żeby ten jego głos był ucięty, ale też inne kwestie tu miały na to cesk. To, z czego my znajemy Viktora Orbana, to nade wszystko jego zagraniczna polityka, no bo my nie żyjemy w Madziarach i ich nowyma sprawama nie żyjemy. Jego zagraniczna polityka to jest dystansowanie się od Europejskiej Unii, pokazywanie sobie jak no tego konserwatywny klamech, który na zatrzemiwo ten barch europejski i równocześnie czasem smuleni są do Putina. I tak jak na początku wojny na Ukrainie fullskalowej to mogłoby westrzec jak próba uchwywania neutralności, tak później to już była po prawdze antyukraińska retoryka, aresztowanie ledzy, którzy byli zrzeszeni z Ukrainą, to były też kwestie takie jak kampanii, gdzie bardzo wiele na plakatach było gambę Wołodymyra Zełenskiego, tak jakby on był kontrkandydata Viktora Orbana i ta retoryka mogła nie przemówić do ledzy. Czemu? No z prosty przecieny, bo Madziarowie niezależnie od tego, jaki mają pozdrzatk na temat Ukrainy, oni tym nie zieją na co dzień. I Viktor Orban,Hterenderch powtórzył, i ma Ukraina jest zło, my musimy przed nim bronić i tak dalej, a ją doprowadzeni do tego, że 600 żołnierzy, i to nie jest sport, madziarskich było rozlokowanych w 75 strategicznych punktach, żeby bronić się przed ewentualną agresją Ukrainy, no to jest tak absurdalny i tak mało powoźny z naszej perspektywy, a równocześnie tak wiera manciący dla samych Madziarów, że oni prosto tego nie kupili. Jeśli idzie o zagraniczną kwestię, no to poparcie z zagranicy płynęło do Viktora Orbana, choćby ze strony polskich prawicowych polityków, tu Marcin Wójcik z Prawa i Sprawiedliwości je przykłada polityka, który tyle dniów przed welacją pojawił się w Budapeszcie, no i też wyrazele polityce PiSu jakiś poparcie dla Viktora Orbana, czy też antypoparcie dla Petera Madziara, tu Jarosław Kaczyński teren wskazywał powtarzające często fejkową informację o tym, jak miał traktować zwierzęta. Peter Madziar, jak się okazywał, wypuszczony to było ze strony, która powstała cilenosce dniów przed welacją, temu, żeby dezinformacja. Wiemy, kto takie strategie stosuje. I to jest jedno, ale druga sprawa, jeśli idzie o to zagraniczne poparcie, to nade wszystko takim kusa śmierce było poparcie ze strony USA. Czemu? Bo dzisiaj zmiani się z Donalda Trumpa, mimo farwów politycznych i prawica i lewica nie za bardzo kupiwo narrację, czy często bufonadę Donalda Trumpa, nie za bardzo kupiwają jego uzasadnienie wojny w Iranie, a już właśnie myteli prowadzeni, nie za bardzo uzasadniwają to, że naprzód można obrażać i grozić zającym Grenlandię, a później oczekiwać, że wszyscy zabundą i będą chcieli coś zejwonu od niego. No jakby ciężko je to powoźno traktować. Bardzo podziwiam polityków, którzy jeść bronią Donalda Trumpa i uznawają, że to jest jakoś tam strategia, no bo nade wszystko to równak wiksi dzyl elektoratu prosto tego nie kupiwo. I
tue mogło dojść do takiego kusa smierce prawie w przetrowku Orbana. No dobra, ale teraz przejdźmy do tego, kto tak po prawdzie będzie rządził, jeśli tak stosować te znuny na terminy. To lewica, prawica, konserwatyscy, liberałowie. TISA to je partia Wolności i Sprawiedliwości, tak się nazywa, bardzo młodo, zarejestrowano w 2021 roku. W pierwszych latach działania miała bardzo wiele takich formalnych welirów, które nie pozwoliły na to, żeby oni mogli na przykład z inicjatywą referendalnym więc w 2024 roku dołączyło do nich aktywista Peter Madziar i startają do Europarlamentu, gdzie dobywają wielcy popiercy, oni są wśród chadeków, jeśli chodzi o te formacje w Europarlamencie, no i dobywają tam 7 placów. Co ciekawe, aktualnie przed przesadzeniem nowego rządu nie mają ani jednego przedstawcę w madziarskim parlamencie. Ta partia od samego początku deklarowała się jak well-known ideologię, jak niedeiologiczną. Oni nie są prawicą, lewicą, oni nie gadają człowiekowi jaką ideologię ma wyznawać, oni prosto chcą, żeby skończył się czas Fidesu, który jest naznaczony w ich przekonaniu korupcją, budowaniem sobie takich strukturów, które mają prosto wzmocnić ta władza dla samej władzy i to z tym oni chcą przestać. Chcą odpolitycznić media i tak dalej. I to jest bardzo ciekawe zjawiście. Peter Madziar w przemówieniu po ogłoszeniu wstępnych, niekompletnych rezultatów odwoływał się do błędu. To nie jest taki przędzenie, że mamy konserwatywny rząd Fidesu, który broni europejskich konserwatywnych chrześcijańskich wartości i teraz wchodają lewicowcowie, liberałowie, antyklerykałowie i tak dalej. To tak nie wezdrzy. To są wszystko dzieje w obrębie dość konserwatywnym, bo mamy z jednej strony Fidesz, z drugiej strony TISA, która też prawie odwoływa się do błędu, która nie ma problemów z tym, żeby prawie ze tam te religijne elementy też zawrzeć. Także tu nie możemy kupiwać taką narrację, że tu rządzele prawace, a teraz będą rządzele lewace. To tak nie wezdrzy. No i w końcu zapowiada Peter Madziar takie działania jak prawie odpolitycznienie mediów, odpolitycznienie rozmaitych instytucji, chce dymisję prezydenta i generalnego prokuratora, tych dwóch postaciów i zapowiada, że jeśli oni tego nie zrobią, to on wezwie ta konstytucyjna większość, żeby prosto to na tej konstytucyjny stegnie przeprowadzać i w końcu też chcą zbliżeni się do Europy, zwiększeni pozycje dyplomatyczne madziarskie na międzynarodnej arenie, która była taka ostatnio izolowana, jeśli idzie osobliwie o Bruksela. Co z tego wszystkiego wyjdzie, to my się dopiero doznamy. I obarowa ma dziękuję. Będziemy w tej sprawie przezyrele. Wspierajcie nas na Patronite. Zachęcam do tego, żeby dawać paje w górę, żeby komentować, żeby wypowiadać się w tej kwestii i we wszelakich innych w naszych komentarzach. No i jeśli idzie o sprawa Madziarów, to tacie podrachowani, że nie wiemy, programa jest bardzo słabo znuno tego, co ty samo zrobić i jak ma do tego doprowadzać na teren. Dość szlachująco, jak to kol nas wezdrzało, zapowiada taci sprzątani po przytcach. Wiemy, że na początku to fajnie brzmi, później z realizacją je rozmaice, ale te zmiany się dokonywają i z takiej socjologicznej perspektywy myślę, że są bardzo ciekawi. Do ucieczki, do uzdrzeni. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać kasiepści media.